Jörðin. Jörðin er í það bil 150 milljón kílómetra fjarlægð frá sólinni, eða sem samsvarar einni stjarnfræði einingu. Þessa vegalengd ferðast ljósið á rúmlega 8 mínútum. Jörðin er 24 klukkustundir að snúast einu sinni sjálfa sig og 1 ár að ljúka einni hringferð sólina. Möndull jarðar hallar 23,4 til 5 gráður miðað við leið sína sólu, sem orsakar bæði árstíðaskipti og mislengd daga og nátta. Fljótandi vatn er í miklu magni á jörðinni og nærri 71% af yfirborðinnar er þakið vatni. Það sem eftir eru þá eyjar og meginlönd. Vatn er líka bundið í berg, bæði ofan og neðan jarðar í talsverðu magni, og á pólsvæðum jarðarinnar er vatn bundið í ís. Jörðin hefur þykkan lofthjúp sem að mestu leyti er úr nitri eða köfnunarefni og súrefni. Súrefnið í lofthjúpnum er afurð lífsins á jörðinni og hefur gert hana einstaka í sólkerfinu. Lofthjúpurinn er mjög virkur fyrir tilverknað sólarorkunnar sem hreyfir vind og myndar ský sem svo falla til jarðar sem regn eða snjór. Vatn og vindur valda veðrun og rofi á yfirborði jarðar. Rof og veðrunaröfl eru þó á engan hátt einu kraftarnir sem endurmóta reikistjörnuna okkar. Alls staðar á jörðinni er berg sem hefur myndbreyst í milljónir ára, og það sem meira er, þá kemur að mynda sífellt nýtt efni á yfirborði jarðar þegar kvika streymir upp úr eldfjöllum og sprungum á hafsbotni. Á sama tíma þrýsta jarðskorpuflekarnir gömlu efni aftur niður í jörðina. Þessi ferli vinna stöðugt að því að endurnýja yfirborðið. Þótt jörðin sé 4,567 milljarða ára er yfirborðið að mestu aðeins nokkur hundruð milljón ára gamalt að jafnaði. Jörðin hefur eitt fylgitungl sem varð til þegar hnöttur á stærð við Mars rakst á jörðina skömmu eftir myndun hennar. Þyngdartog tunglsins og sólar á jörðina valda sjávarföllum á jörðinni og sjávarföllin valda því að smám saman hægir á snúningi jarðar og tunglið fjarlægist. Jörðin er heimkynni margra lífvera, en enginn veit með vissu hve margar þær eru nákvæmlega. Allar lífverur jarðarinnar, plöntur og dýr tengjast órjúfanlegum böndum. Þróunarkenning Darwins lýsir því að allar lífverur jarðar eru af sama meiði af einum og sama upprunanum.